arahanto sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง sammāsambuddhassa. มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง มาพ้อกันในมื้อวันพระ เก็บภาพบรรยากาศการทำบุญ อยู่วัดทุ่งสว่างสุอารมณ์ บ้านดอนตูม ออกพรรษาแล้วพี่น้อง มันญาติโยมจั่งซี้ โอเคคือเก่าบ่ ออกพรรษาไปวันพระหนึ่งแล้ว มื้อนี้วันพระหนึ่งพอดี ครบเจ็ดมื้อ โยมกำลังทยอย ทยอยมาอยู่ กำลังรอกันอยู่ บ่ทันได้พร้อม ทางโยมก็มาแล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดเงินทอง ดึงดูดความสุข ก็ถือว่ายังบ่แห้งแล้งดอก ศรัทธาก็ได้ยังโอเคอยู่ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ด้วยแรง อันนี้ญาติโยมเข้าวัดดีนี่ พระแก่นวัด ก็ว่าพระแก่นวัด บ่มีผู้ใดอยากหนี อยู่แถวๆนี้ บริเวณนี้ มีบ้านนี้ บ่แม่นคุยดอกพี่น้อง ใครกลัวบ้านอื่น บอกง่ายๆ ใครกลัวบ้านอื่นอยู่ บ้านอื่นก็บ่เท่าใดดอก เข้าแหน่บ่เข้าแหน่ แต่ว่าบ้านดอนตูมนี่ถือว่าโอเคอยู่ ใช้ได้ มันนะ บ่ให้ไปหยัง ให้กูจับไป สนุกอะไรกัน ทางพุ้นหลวงพ่อลงมาแล้ว ใกล้สิพร้อมแล้ว ออกพรรษาแล้วพี่น้อง บ่มีแม่ขาว บ่คือในเมืองเพิ่น ในเมืองสิจำศีลตลอด ออกพรรษาแล้วมาจำศีล แต่ว่าบ้านเฮาเป็นประเพณีนิยมไปแล้ว บ่ออก บ่เข้าจำศีลวันพระ สิมีแต่ช่วงพรรษา อยู่ในพรรษา ปกติก็สิเห็นแม่ขาวนั่งอยู่ทางพี้หมด มื้อนี้บ่มีแล้ว อยู่ในเมืองแถวกรุงเทพฯ แถวในเมืองใหญ่ๆ วัดใหญ่ๆ เพิ่นสิจำ วัดเลือกพรรษา มื้อนี้ก็ แต่ว่าบ้านเฮาก็จั่งซี้แหละ สิเอามาจักหน่อย เพราะว่าสิมีธุระไปแผ่ปัจจัยกับพี่น้องชาวบ้านดอนตูมของเฮานี่ล่ะ เพื่อสิได้ทำเป็นทุนก่อบุญกฐินของเฮานะครับ ประชุมกันที่นี่ก็สิได้ออกแผ่ปัจจัยนำพี่น้องแล้วบัดนี้ แล้วจากนี้เขาสิเข้าไปทางนั้นเนาะ แล้วทางวัดซะก่อน ก็สิได้ไปรบกวนพี่น้องต่ออีกนะบัดนี้ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. mayaṃ karoma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhā Pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti. Sādhu. Sīlaṃ visodhaye. ศีลพระอาจารย์ได้ 16 พรรษา ร่ำรวย น้ำบ่ท่วม ในสวรรค์ Sādhu. Bhikkhūnaṃ buddhānaṃ dutiyampi vibhūtipādaṃ lokanānaṃ buddhāma. Tatiyampi vibhūtipādaṃ lokanānaṃ buddhāma. น้ำท่วมไปมันสิเละ น้ำเป็นหมู่ 16 เนี่ย มันจะลง ลงต่ออีกเนี่ย วันที่ 6 เนี่ยฝน Arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devarato bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ เรียกว่าเข้ากันเลยนี่ ฟังก่อน มันยาวแล้ว ด้วย เดี๋ยวครับ เพราะว่าเอาเวลาจะน้อย อาจสิไม่เก่งเลยเหรอ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ถวายพระสงฆ์ทุกองค์นะครับ เด้อ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Supabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ odanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. ขอบูชาโภชนาข้าวสาลี พร้อมด้วยภัตตาหาร อาหารอันประเสริฐ ถวายแด่พระพุทธเจ้าด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทนามิ Imāni mayaṃ bhante bhattāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni catupaccayāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu anāgate kāle. ญาติพี่น้องทั้งหลายจงพร้อมใจกันน้อมนำถวายภัตตาหารจตุปัจจัย พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ด้วยกันทุกองค์ ทุกองค์ ทุกท่าน ทุกท่านก็เทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ หลวงพ่อ วันเสาร์ที่เสียคุณร้อยมือหานายหนุ่มเด้อ วันเสาร์เนาะ หลวงพ่อกับพวกสิว่างเนาะ อันนี้มนต์ไปก่อน สามรูปสามองค์ แม่คิดฮอดลูกชาย ก็เลยสิเฮ็ดบุญร้อยมื้อครบพอดีกับนายหนุ่ม วันเสาร์ เฮ็ดบุญร้อยมื้อ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, bhavanti. Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa kāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahusicca mayaṃ bahukaraṇīyā. Sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu bhante, sādhu. ก็บอกเขาว่ามาที่ไหนก็สิว่า บอกตัวบุญน่ะ น้ำเข้าบอกว่า ศรัทธาได้บอกว่า พวกพระ น้ำลม ลมน้ำลมมา ไม่ได้ขอพระ พระองค์เป็นของแม่พระองค์เด้อ ไปเห็นแล้ว ไปเห็นแล้ว แต่ก็บอกฝากไว้ว่า หลักสูตรตั้งจิตใจสะอาดสะอ้าน พระพุทธ เพิ่นเกือบเกือบไปว่า ไปยังคนที่มาไม่ได้เลย แต่ว่าคนที่มาไม่ได้ ข้อยก็เลยว่าข้อยก็ฟ้าวคือกัน ข้อยสิฟ้าวอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปมีจัดตั้งนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาถึงกัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน ขอแต่สิ่งดีๆ งามๆ เข้ามาแล้ว ขอคนละไลค์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็เสร็จพิธีแล้ว พ้อกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอ้ย บุตรเอ้ย เขาต้องไป